Anipambani? Anzaphila. Hey. Speaker Sam. Into zangothambisa zona. Damn it. Okay. Uyabona umakhulu wami angayisolve le ngxaki. Umakhulu wami. Ayikho into endlela ngoku ngimfone. Ngicimbi yabala leqhaka ishifoni. Avele ndimfonele qha. Yo. Hey. Hello. Kunjani makhulu? Yaphila namakhona, makhulu, enzekelo ingxaka apha. Kubiwe into zami zothambisa. Isipika sami. Yo. Hayi. Ngalamaphara lapha. So ke umakhulu bengicela unenzele ngezakho izakho. Endi engxakani mazi nokwami nisethongweni ngilele. Nizodibana ebusuku. Hayi akho ngxaki makhulu. Utrem, sapa njani? Sap na mubopela phela. Nje apha kusana. Make it better. Ekuzwe bakamnyana. Ola mfethu ola. Ya. Utrem. Iwan go train nina abafethu. Ezishapo thina mfethu. Skiphani nawo. Yo, abafethu abo bendlela lapha ku. Kungene umuntu mfethu athatha into zami zothambisa wathatha ispeaker abafethu. Jana mfethu ukuthathiwe ulele na ukhona endlini. Ngiyanixelela masibafethu ndilele. Yabo. So ezwe zithathwe ndlela ndizithathwe ndihleli nokwami nonibuza ukuthi zithathwe njani zikhona indlebe zona mfethu zivaliwe okanye kwenzeka. Xolele indlebe cuma xa ulele unazilali zona. Mfethu ulala endlini yakho. Ulindele ndoni kanti xa ulala endlini yakho ungavalanga. Yo. Madoda bendivala ucala ezantsi. Ulanga ezantsi uyabona umuntu kwela ngaphezulu. Apha madoda asikhola apha lo muntu ube into zami uzophambana qha. Ngivomela umakhulu wami wathi uzophambana uzomenza phambana. Yamazi umakhulu wami ustrong umakhulu wami azika silonke belalini. Hayi makapamba. Ndoni ngoyase ngathi contract asiba. Mfethu. Sibe ngwezini? Hayi. Ndoni uzozabulandela into besiyithetha ke ngo. Ngithi makaphambane efondini uright ngoba. Abo ufaka lawe ba hayi maphambane ufuna aphambane. Kodwa hayi nawe ibharo sani ndone vele ikulalise ilali ngathi ukhululiwe nawe uva kwabantu babengena. Hayi bafeni ngani nize ngozondiqhela ngo ndithi ndibelwe nini sabe ndithethe bubhanqa nini. Hayi suka. Akutheka manje. Theka. Lali ngathi awubhadlanga.
lo biwa njani izinto nayikhona la endlini lele khona kulala njani ulala ngathi ufile cacile mos mfethu yo yani noba ngibani uzophambana ngobambeza wethu yaba ngibani uqosheza wena bantu uthathe zawe yimi uqosheza hayi bomfethu uzithatha njani wezomjita akho kani bengathi mfethu ngenasiqosheza kweqhiba nayo sithengisa oh hayi mfethu uflopile wena yona la mali uflopile enye into yona sobe kakhulu uzokwenza njani uthi semxelele lamjita uba makayeke umakhulu wakhe lawe okanye sithini mfethu uzoqeqa uyamazi umakhulu alamjita phofu uqeqa ntoni hayi unophike amamayeza ngizoqeqa unophike lo mjita kusemfethu awungaziqeqa akho ngxaki masesihambe yabo akho ka 10 rand eshekileyo ngoba ayikho Like smart.